Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 5 minuman tradisional yang efektif meredakan batuk parah. Pergantian musim seperti saat ini membuat tubuh kita rentan tertular penyakit seperti demam, flu, dan batuk. Kalau sudah terjangkit batuk, pasti bikin capek dan tidak enak di seluruh badan, mulai dari tenggorokan yang mengganjal, dadak sesak, sampai perut kram karena tak kunjung sembuh. Tetapi tenang saja, setiap penyakit pasti datang dengan obatnya. Beberapa bahan makanan alami yang dapat diolah menjadi minuman yang bisa menenangkan dan meredakan batuk agar tidak timbul gejala lain, sekaligus dapat menjaga tubuh untuk tetap fit. Berikut adalah 5 minuman tradisional yang efektif meredakan batuk parah. 1. Kecap dan jeruk nipis. Sesendok larutan kecap manis dan perasan jeruk nipis mampu meredakan gejala-gejala yang menyertai batuk, seperti susah bernafas dan tenggorokan gatal. Obat turun-temurun ini sudah menjadi resep orang-orang terdahulu. Kamu bisa mengkonsumsinya 1 sendok makan setiap setelah makan. 2. Seduh air panas dengan jeruk nipis. Pada intinya, jeruk nipis sendiri memiliki beberapa manfaat, diantaranya melepaskan otot-otot pernapasan, obat penurun panas, dan mengatasi suara serak akibat tenggorokan yang gatal. Perasan 1 buah jeruk nipis yang disedot dengan air hangat dapat segera memberikan efek lega di tenggorokan. Tidak perlu menambahkan gula lagi. Kalau tidak suka rasanya yang terlalu asam, tambahkan madu agar rasanya lebih enak, tapi jangan kebanyakan juga. Cukup 1-2 sendok saja. 3. Madu untuk meredakan batuk anak. Anak-anak cenderung tidak menyukai obat karena rasanya pahit. Untuk itu, madu dapat digunakan sebagai solusi peredanya. Khasiat madu sebagai obat batuk anak juga telah diakui langsung oleh World Health Organization atau WHO. Caranya gampang, tinggal minumkan 1 sendok makan madu setiap beberapa jam sekali pada anak. Madu dapat mengurangi dan mengobati iritasi pada tenggorokan. Orang dewasa juga bisa merasakan khasiat madu dalam meredakan luka di tenggorokan akibat batuk. 4. Jamu kencur. Salah satu penyebab jamu dianggap sebagai obat yang manjur adalah khasiatnya yang langsung terasa setelah dikonsumsi. Jamu herbal kencur ini juga bisa dikonsumsi oleh banyak penyanyi untuk mencegah kondisi pita suara. Selain itu, kencur juga dapat melegakan tenggorokan yang terasa berlendir ketika kita batuk. 5. Wedang jahe. Jahe mengandung minyak astiri yang memiliki banyak manfaat untuk menjaga kesehatan tenggorokan. Dari beberapa jenisnya, jahe merah dinilai paling ampuh karena mengandung minyak astiri 2,5% lebih banyak. Baik wedang jahe ataupun air rebusan jahe dapat dikonsumsi malam hari sebelum tidur, sebab batuk biasanya semakin menjadi saat malam hari. Oleh karena itu, agar tidur bisa nyenyak tanpa gangguan batuk, minumlah segelas wedang jahe sebelum tidur. Namun, jika batuk tidak kunjung reda lebih dari 2 pekan, sebaiknya periksakan ke dokter agar mendapat perawatan yang tepat. Sekian, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.